Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Mei 2022, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggulunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Bormar uttore asé dé hókumotor sasoijja ókkolore militeri hókumotor ham nogoríbolla húciyar goijjé KIO ye. Bidecor hóboror surkí. Noiya president hísafe Hasan Cék Muhámmodore basi loiyé Somaliyaye. Hóboror tafsil. Kachin Independence Armyr siyasi dhai Kachin Independence Organization, KIO ye Bormar uttoror hokkán tounor mazé Bormar militeri hókumotor tole ham gorédde héndilla sasoijja ókkolore sori sári dibolla húciyar goijjé. Mei macor 14 tarík leikká siçir mazé Kachin Prenor Mitkina Hukong edde Cin Bwe Yang distriktor mazé edde Tanai town ziyánor kissú hissá ókkol KIOr kabur tole asé dé hínor hókum doiya ókkole hókumotor sasoijja ókkolore nize baze sorittú neli zaibolla aros goijjé. Siçi híyanor mazé hoiyé dé, militeri hókumotolla zitará ham gorá zari raké, hínor zoriya honó kissú ódde óile taráttu zimmadari lowa foribó. Bormar cóbse furan hom abadi koumor inkilabi dhai ókkolor bútore uggúa KIO ye ehónor hálotot militeri hókumotor sóinno ókkolor loi lorai gorér. Ar Kachin Prene edde uttoror Cán Prene mazé 10cánanik hókumi distrik ókkol tará salar. Íbar Central Committeer torfóttu hotá hoibar zimmadar Kornel Nao Bo ye fakka gorí hoiyé dé ki buli hoilé, húciyari diyé dé héndilla siçi hín alok alok hókumi dhai ókkole nelaiyé dé. Hín KIO ye direct nize nelaiyé dé héndilla noó. Gelda bosór February macot militeri ye ana seng goijjé lóti KIO óilde hom abadi koumor átiyar doijja dhai ókkolor bútore uggúa, zibáye hás gorí Bormar mazóttu modot saádde héndilla militerir hókumotor hélaf hortal goróiya ókkolore modot gorér, sahara der ar juan maincóre militerir training der. Source Irrawaddy. Afrikar dec Somaliyar gorma gormir hálotot bout din age lóti óibar hotá asé dé bút híba roibare óibar baade Somaliyar kanun banoiya ókkole agor neta Hasan Cék Muhámmodore dec híyanor noiya president hísafe basi loiyé. Bagi ókkolor mouti hamla ókkolottu hefazot goríbolla hókumotor adikar ókkole uggúa hefazoti pabondi diyé dé héçe bútore 2012 sal óite 2017 salor dormiyanot Somaliyar president hísafe ham goijjíl dé hé Hasan Cék Muhámmode rajdháni Mogadicur mazé bút híbat zitté. Bout kiyé umid gorédde ki buli hoilé, 2021 salor February macot bút sára Muhámmodor presidentor muddot furaibar baade óiye dé héndilla noiya bút híbaye gelda ek bosór fán soillé dé héndilla siyasi moslar tole ekkán dag haçibó. African Union, AUr cánti kayem goróiya ókkole fara di raikké dé héndilla Mogadicur airportor maçottu kobulor tokriror mazé hotá hoibar cót noiya president híbaye sulukiyotor dunle hotá hoiyé. Tañí hoiyé dé, añárattu muúmikká aguwai za foribó. Añárattu dilor mazé guccá rakíbar zorurot nái, bodla loibar zorurot nái. Source Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, RBC sóiya dé fúnoiya ókkol biyaggulunore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.